sí, nos quedamos unos días AFK porque el Chris se fue a comer, tal. Y pues nos decidimos quedar AFK. Y logré prender la fogata con la técnica que les dije antes, de tirar barriles de petróleo. Conseguí varios y se los eché a la fogata de una vez. Habiendo que ya esté prendida y consigamos más vida. Obviamente no entré, porque... sí, no va el video. Chris se fue a comer, creo que ella volvió. Ya volviste, ¿no? Chris, hola. Creo que se fue. Me fui a explorar bastante y pues conseguí unos barriles de petróleo. ¡Oh, bro! ¡Piel de oso! Ya te puedes hacer un casco. Sí, ya sé, por eso voy. Bro, solo falta una para mí. Sí, güey. Ahora voy a dejar todo lo que tengo aquí, bro. Me voy a llevar mis pieles de oso. Joder. Bueno, chicos, no pregunten cómo no. Me puse a tirar varios barriles. Creo que solamente uno fue el que se me quedó ya. Que fue el primero que tiré. Porque luego le cogí la técnica. Bro, tú hiciste varios guisos y me dejaste dos. Sí, se dije dos ahí. Bro, ¿quieres verlo? Tu casco. Mira, me veo bien facha. Bro, tengo una cabeza de oso. Está perro. Ay, bro, Ahora ayúdame. Sí. Para estar perros los dos. bien perrones, poco de habla de eso. Bro, ¿sabes cuál es mi técnica, bro? Mi técnica es subirme encima de estos picos de hielo y desde ahí disparar. Ya, bro, pero primero hay que buscar un perro. Sí. Y sí. Ah, bro, intentamos hacer el castillo de nieve. ¿Este de aquí? Bueno, no. Chicos, vamos a hacer el castillo de nieve en este video. Creo que es esta montaña de aquí. Pero, no sé. Está el búho en esa montaña. Voy a ver. Bien, está el búho en el palo. No mames. La madriguera de... Esto es nuevo, chicos, esto es nuevo. Sí, capaz hay que hacer una tarea bro, de ya esa. entendí. Hay varias plumas y con las plumas tenemos que dejarlas aquí en sus lugares. Y aquí dice algo. Mira, no entendí ni vergas, pero ven. Corre, porque se va a despertar el perro. Vamos. Creo que no lo... A ver. Pero ya sé para qué son las... Bro, Chris, corre, que ya sé para qué son las plumas. Tenemos que poner las plumas en su madriguera. Pero si el está más quieto que mi polla con cebolla. Bro, Chris, O sea, vete a la base, güey. Si aparece el ciervo, valiste vergas. El ciervo, vale, sea, güey. No puedo correr. Tienes frío. Bro, quédate quieto. No, bro. Hay un estoy matando, ya voy. Encontré un oso, digo, un oso de nieve, pero necesito ayudita. Bro, la base es buena. Vale, ya recuperé un poquito de frío. Con calor. Corre, Mary Jane. Chicos, Sí. me morí, chicos, me morí. Terrón. LeBron Llegué. James. Puto Prime. No. Sí. Voy a tu base. ¿Dónde estás? Revisa el mapa. Hay un lobo alfa en la entrada, pero me persigue a mí. Bro, hay que matar a osos. Ya encontré un oso, pero el perro ese casi me mata. Yo Mira, aquí tenemos varias plumas. Sí. Bro, me di cuenta que si te acercas a este fuego, también regenera, pero lentamente. Bro, sube, Chris, súbete. Chris. Mátalo, pendejo, mátalo, que tienes armas. Bro, mata más rápido esto que la lanza. Uy, ese tipo parece pendejo o soy yo. Ya es de día. Ay. Bro, creo que lo puedo completar porque tengo 5 plumas, ¿no? 5, 6, 7. Tengo 8 plumas, bro. Sin poner la mitad, please. Vale, espérate. Vamos a ir primero, ¿ok? Vale, para acá. Vi el oso, vi un oso. Vale, mátalo. Intentaré matarlo.
sé por qué tan poca vida. Bro, las plumas. Bro, es que yo estoy matando al oso. Faltan dos. ¿Me das? Espérate. Yo pongo una. Yo pongo la última, me la pido. Vale, yo pongo la otra. Dame una. Siguiendo para allá, déjame ir primero, puta madre. A ver, estoy ya. Ya estoy yendo. Hay otro oso en medio. Bro, me necesito que me ayudes a matar un oso que está cerca. Bro, mira, tengo otra piel de eso. Bro, necesito rapidito que vengas. Ya estoy yendo, espérame, coño. Toma, Guiso. Vale, yo pongo esta. Dame el disipir. Vale, ponla. Yo pongo la última. Que me caí. Hola, búho. Bro, preparado para pelear, Ay, Chris, ¿ves? hola, ¿Qué te persigue? bicho. ¿Cuál casco? Ya, me dio una insignia. El búho. Bro, no sé si tenemos que correr. Me dio algo. Una gema del bosque, bro. Sí, Esto, mira, ven. Esto de acá. Sí. Espérate, lo voy a dejar ahí un momento, ¿ok? Bro, mira, si le intercambiamos una gema del bosque con una Bro, lo completé bicha otra vez, bro. roja de pistas. Lo completé otra vez, Chris. Completé el búho otra vez. Lo completé 2 veces, bro. Pero ¿de qué coño nos sirve si no podemos entrar a la fogata? A ver si me puedo... Sí, bro. Bro, hay un oso por aquí. ¿Me ayudas a matarlo? Bro, tengo... Vete. ¿Dónde está Vete, bro. Vete a nuestra base. Ya veo al oso, ven. Cuidado, pero Ya le disparé. me tengo que llevar las cosas, Chris. Oye, que no tengo balas. ¡Ah! Te ayudo. Vete a la base, pendejo. Vete a la base, no mames. Vete a la base, güey. Voy, pero es que yo necesito comer para... ¡Corre! Solo vete a la base, pendejo. Ya, ¿cómo es en la base? Solo corre, güey. No mames. Estoy yendo, sino que, bro, voy más lento que yo que sí. ¡Lo disparé yo! ¡Dale para mí! No, ya estoy muerto, bro. Nos vemos en la otra vida. Yo me voy a quedar aquí escondido, ¿ok, bro? Voy después a por ti, bro. Bueno, chicos, se murió el Chris otra vez. ¿Cuántas veces estás muerto ya, güey? No mames. Como 4 veces. Chico. Bro, una cosa. ¿Te das cuenta que no hemos rescatado a ningún niño aparte del primero? Sí. Hay que rescatar a los... No hace falta, güey. No hace falta. Güey, ¿qué parte es esta? Es como la parte 4 o 5, ¿no? No, la parte 3. ¿No? Sí, la 2, digo. ¿No te acuerdas que el día 5 tuvimos que hacer otra parte porque llevábamos 30 minutos haciendo 5 días? Llevamos como 4 partes. No, 3, güey. Ya hice los cálculos, sí, 3. Cálculos. Bro, tú no sabes matemáticas, puta madre. Porque estoy muerto. Que voy mañana, bro. No me quiero arriesgar. Te vas a quedar ahí hasta mañana, bro. Mira, bro, hay 2 osos de estos de nieve aquí al lado mío. Hijo de puta. ¿Para qué te mueres? ¿Para qué te mueres? Uno está muy poca vida, ¿eh? Uno está muy poca vida. ¿Pero para qué te mueres, pendejo? Ve viniendo, bro, que ya quedan muy pocos segundos. Si me aparece un lobo en la cara, va a ser tu culpa. Toda la vida. Ahora ayuda. Corre, pero bro, ¿para qué coño te quedas quieto tú? Bro, ¿tú tienes problemas o algo? Chicos, ¿qué tiene el Chris que hoy está como pendejo? Bro, me voy a meter
meter aquí para correr más rápido. Sí, espérate, para regenerar frío. Chicos. Bro, ¿Qué pasó? ¿quieres ver lo que me persigue? Or. ¡Hijo de puta! ¡Jódanse todos! ¡No mames! ¡Ayuda! Ya voy, Santi, ya voy a tu rescate, espérate. No mames, ahora me siguen a mí. ¡No mames, Chris! ¡Te fusilaron, el cuidado! ¡Te fusilaron! ¡No mames, Chris! Yo soy la chimenea, bro. No mames. Yo sí 1, aprendí 2, a partir. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Bro, hay más de 15 ahí. 11, güey, hijo de puta. Bro, nuevo récord de Chris. 2 muertes en 2 días, güey. En un día. Revivime. Bro, ¡ah, puta madre! Hay más. Bro, me quita mucha vida, coño. Jódete. Me quita mucha vida, bro. Me van a matar, coño. Chris, me gusta jugar contigo, bro. Fuiste un buen amigo. Hijo de puta, bro, no te mueras, perro. Bro, es imposible. ¡Ojalá! ¡Hijo de pu... Bro, ya te ayudo, pero revíveme. No, ya te dijo revivir. No mames, si fallo. Vete a la base, no mames. Y ya vámonos de la base, güey. Sube a la base. ¿Qué tiene de oso? Se quedó allá, bro, Bueno, déjame agarrarme. Yo iba a llevar las pieles de zorra antárticos. Otra más. Ya vengo. No. Bro, necesito que me ayudes a hacer guisos después. Pues mañana. Vale, vamos bien, chicos. Vamos bien, aunque el Chris se murió 20 veces, pero bueno, ¿qué importa? Chris, a ver, estamos en el día 70. Vamos bien. No hay que preocuparnos, brother. Bro, chicos, quiero que comentan. Quiero que ustedes comenten. ¿Qué perrón? Hijo de puta. Bro, chicos, quiero que ustedes comenten qué quieren que sea el próximo video. Cualquier juego de Roblox. Sí, chicos, que hay que ponerlo en los comentarios. Sí, póngalo, por favor, güey. Es que no mames, güey, ya. Es que no tenía ni qué jugar. Ya hemos jugado Rival, 99 noches. Escapa del teclado. ¿Qué más hemos jugado? Rival. No, ya lo dije primero, puta madre. Hospital de Anomalía. Pues, Bro, ya sé que podemos jugar, bro. Un toque. ¿Te acuerdas del juego Un Toque? Que de un toque puedo matarlo. ¿Murder Mystery? ¿Hemos jugado Murder Mystery? Sí. De oso, digo. Bro, vamos a ir a matar a los cultistas. ¿Dónde qué? Lo que sí sé es que ya puedo hacerme el otro crafteo, que puedo que te lo dé a ti, el otro crafteo, el que necesita varias. Bro, tú tienes el sombrero de zorro, el sombrero. No. Vale, pues te lo hago. No, sí lo tengo. Hijo de puta. Ya lo hice. Porque te robé algunas bichas de esos. Bro, ahora vamos a matar a los cultistas amanistios. No, quiero matar. Mira, aquí hay uno. Puta madre. Le fallé el tiro. Ay, qué pendejo. Como ven, chicos, no he estado tocando la base. En este canal somos legales. Aquí no se hace trampas ni nada de esa verga. ¿Qué significa trampa? Porque yo no lo sé. Bro,
Bro, Chris, en este canal, ¿verdad que en este canal somos bien leales? No estamos haciendo trampa ni nada de eso, güey. Pero es verdad. Necesito comida, bro. Me voy a morir, coño. Corre, Jane. Jane. Ah, comida. Va, sigamos con esto. ¡Tu pieles de oso! ¡Ya me puedo hacer tu casco! Güey, este casco es buenísimo. Ahí está el... Ya me lo voy a hacer, sino que necesito comida. Primero voy contigo. Sí, ven. Bro, ¿puedes traer la comida que está en la base, porfa? Bro, literalmente ya estoy aquí al lado tuyo. Bro, jodete, güey. Ya voy a por ella, sí. Primero me voy a hacer un guiso de zanahorias. Bro, hay carne. Hay un poco de carne aquí. Miren, chicos. Miren, no estoy tocando la línea. Necesito matar a un conejito. Conejito. Ven para acá, brother. Vale, bro, voy a ir a por la comida y primero me voy a hacer mi casquito. Sí. Se va a hacer de noche y no tenemos comida, güey. Sí, Bequiti. Yo me haría hacer un guisito. Ah, bro, tenemos los sándwiches. ¿Te acuerdas? Sí, güey. Sigue. Chicos, problemas. Me va a morir de hambre. Va, me voy a la base ya de una puta vez. Haga easy. Güey, ya no puedo hacer más guiso, ya no tengo comida. Me voy a la base ya de una puta vez. Tengo perrones, bro, somos perrones. Bro, parezco un oso, güey. Ah. XD. Te voy a comer. Bro, Chris, tengo una pregunta. ¿Se puede cocinar la carne aquí? Ya. En el fuego, ¿se puede cocinar la carne en este fuego? Yo me acuerdo que sí se podía, pero no me acuerdo en qué casa se podía. Bro, te hice algo sin querer, pero igualmente se puede seguir subiendo. Eres un imbécil. Ah, no, mira. Sí, podemos escalar. ¡Diamante! Bro, mira lo que tengo y tú no. Tengo bolitas de nieve. Ajá. Bro, ponte en la esquinita, bro. No hace falta matarlo en la esquina. Él no nos mata así. Yo no tengo, pero ¿cómo ves? Ellos se quedan ahí atorados, bro. Fíjate, no vi. Súbete encima mío, bro. Piérdelo, Alfa. Súbete encima mío, bro. Bro, ¿qué es lo que no tengo? No vi. Tengo bolitas de nieve. ¿A dónde consigues eso? En el cofre. Va a comer un poco. Bro, si tenemos sándwich. Por eso ya comí un poco. Sándwich. Bro, tienes muy poca vida, bro. Búho. Ya tenemos todo lo mismo. Tengo bueno. Pero yo tengo esto y tú no. ¿Tienes esto? Lo gasté en la base. A ver, cuando yo tenía varias las dejé en la base yo. Pero como ya no se puede entrar. Pipi. Ay, mira qué triste que es. Bro, vamos a hacer guisos. Y vamos con la comida que puedes. Llévate todo tu comida, bro. Menos las pieles. La hoguera, no, bro, se va a apagar otra vez la hoguera. Uy, chicos, ¿cuánto llevamos de...? 19 minutos, no mucho. No, el ciervo tiene hambre, coño. Bro, Uy, güey, esto va a ser muy mala. a ver, lo bueno es que el tiempo casi ya se va a acabar. Creo que ya no hace falta hacer más partes, chicos. Ah, bro, ahora ¿cómo coño vamos a... Bro, Chris, ¿cómo coño vamos a ver la línea, bro? La línea, ¿cómo la vamos a ver? Uy, mano, porque... Bueno, pero ya sabemos que de aquí no está la línea. A ver, yo voy a hacer... Yo digo que no hay que pasar de esta barrera de árboles. De la que estoy haciendo. Ahí. Güey, todo lo que pide comida, agarra tu guiso. Sí, borra. Uy, pero una crudo.
Bro, Chris, para eso me pides el guiso y te lo doy. Que ahora no se puede regenerar, bro. Chris, el problema es que no podemos regenerar vida. Bro, creo que estás pisando la línea, bro. Chris, estás pisando la línea. No. Pendejo. Yo sí no estoy pisando porque yo estoy más atrás. A la final terminamos esto. No, si no terminamos. Bro, el ciervo tiene hambre. No conseguimos todos los niños, pero yo me siento a gusto. Y otro. Pero conseguimos a todos. Conseguimos las camas, eso es lo que me importa. Pero en el último segundo. En el último. Uy, es que yo cuando dije grabar, ese tipo se puso pendejo. Puso todas las camas y el niño el día 8, cuando hubiésemos tenido un día más para prepararnos. Bro, vámonos a la base ya. Coge tu bici y vete. Te quedan 20 segundos para que el ciervo tenga hambre. Bro, ¿sabes el problema? Que ahora no podemos ver dónde estamos. Solo vete a la base. ¡Jódete! ¿Desde cuándo hay tantos? Bro, no los mates. Maté a todos. Yo sí, bro, el ciervo tiene hambre, así que cuidado, bro. Jódete. Oh. Estoy intentando quitar clip. Así sí se puede, no te mueras, bro. Please. No voy a correr. Ya. No, bro. Perrones. No. Mira como un guiso. Chicos, tienen que suscribirse por tremenda hazaña que acabamos de hacer, güey. O sea, tú dices que nos moramos en el último día. O sea, tú dices que nos vamos a morir. O sea, quedan como 3 o 4 días, no sé. Sí. Así que, chicos, suscríbanse si llegamos al final, ¿ok? A ver, chicos, obviamente no va a terminar este video así de aburrido. Vamos a hacer algo épico, Chris. ¿Sabes qué vamos a hacer? El castillo nevado, bro. Sí. Obviamente no nos podemos despedir así de simple, bro. Tú te vas a despedir así de simple, porque yo no. Vamos. No. Chris, vamos. No. ¡Vamos! Chicos, suscríbanse si morimos. Pero nosotros vamos a arriesgar todo, güey. Chris, es un todo o nada, bro. Todo o nada. Ahí está el castillo. Y matamos un mamut. Eso después. Vale. ¡Un oso! ¡Jódete, ayúdame! ¡Ayúdame! ¡Jódete! No, fallé. Voy a comprar la otra vida ya. Se murió. Adiós, vida cruel. Tú puedes, bro. No te mueras, please. Ah, que tienes vendajes. Sí, tengo uno más. Uno, güey. Ah, bueno. La última vez que nos podemos revivir, bro. Revivime. Pero te voy a soltar un momento. Espérate, matarlo primero, no mames. Sí, por eso. Ah, no, se me quedó un video, la verga. Ya será problema, güey. Acabo de matar un oso. ¿Tú crees que eres un problema? Bro. Jódete con estas cosas, güey. O sea, no quitan vida. Voy. Bro, esos bichos vienen en manada, literalmente. Bro, ya no tengo vendas. Vale, bro, ya no hay que morir. Creo que si morimos siendo panas.
bro. Sí. Ay, bro, mira lo que hay aquí, mano. Bro, me la pena, ¿Dónde está vamos a esto? chambear, bro. Tienes que romper esto, bro. Rómpelo, ve rompiéndolo. ¿Por qué? Para desatar a los cultistas. Ay, Putos cultistas desagradecidos. Yo los salvo y me matan. no Hijo me de puedo putas. matar. Cuidado, cuidado, cuidado. Yo me encargo de este pequeñito. Chicos, yo creo que esto es lo más difícil que voy a hacer en mi vida. Bro, el volcán es más duro. Bro, me van a matar. Bro, ¿para qué coño revives a todos, güey? No había que revivirlos. Había que revivir a unos pocos para ir matándolo fácil. Bro, ¿qué no tiene hambre? Vámonos a la base, a regenerar vida. ¿Dónde está la base? Tú sígueme, güey. Que me muero de hambre. Bro, mira mi linterna. Bro, que me muero de hambre. Coño, pero ven conmigo, no mames. Bro, que los guisos se me acabaron, idiota. Pero que vengas conmigo por eso, pendejo. Te estoy diciendo que vengas conmigo por eso mismo. No seas pendejo. ¿Qué no sabía de dónde estaba la base? Bro, no, man. ¿Sabes que me voy a comer todos los bichos estos? No, bro. No, deja ese, bro. Deja uno, por lo menos. Bro, es que tengo muy poca comida. No acabas de comerte todos los demás. ¿Y qué hijo de puta? Y ya es de noche, güey. El ciego tiene hambre. Qué pendejo el tipo. El tipo ya iba a contar las veces y luego cuando le dije, el ciego tiene hambre. Bro, ¿desde cuándo el ciego está aquí? Chicos, si nos morimos... No te digas que el ciervo estaba ahí para que te mate. Me di cuenta. ¡Jódete! ¿Quién tiene menos vida? Literalmente tenemos la misma. ¡Vamos! Bueno, chicos, vamos a hacer el último capítulo haciendo esa cosa, güey. Así que, bye. Y espérense el último video que va a estar bien épico, no jodas. Pero hay que hacer un redoble de tambores después. Vaya.